tasi o sui usufono. Ia, o lea ua matau atu pei ua leai se tasi e fia saunoa, ae a o le i tuu atu le avanoa i le Taitai o le Itu Agai, ia sosoo loa lea ma le tatou Taitaifono ona faatoa faasolo lea i le tatou Kapeneta. Ae ou te talitonu o lea ua leai se isi sui usufono e toe fia saunoa. Ae lau Afioga i le… Oi ia, paga lea le sui usufono mo Satupaitea, ia o lea foi o le a… Ia lau Afioga i le sui usufono mamalu mo Satupaitea, ia lou avanoa lenei. Faafetai i lau Afioga mo le avanoa o lenei sui usufono. Atonu o lea o le a nai minute ia e totoe o le a taumafai atu ai se leo o Satupaitea ona faaauau lea a taeao. E muamua ona faatulou ma faatalofa i le paia ma le mamalu i lenei aso o le usugafono a le tatou atunuu o le tatou Palemene. I le afio o lau Afioga i le Fofoga Fetalai, afio lau Afioga i le Tamaitai Palemia, Sui Palemia ma le mamalu o le Kapeneta, afifio o Minisita Lagolago i lena itu. Liliu mai i lenei itu, afio atu o le Taitai ma le Sui Taitai o le Itu Agai faapea alii ma tamaitai sui usufono o lenei itu o lo o agaia le Malo. E faatalofa atu i le mamalu o Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega. Ua uma atu lena tausaga 2023, ia alo mai i lenei tausaga tatou galulue faatasi. Faamanuia atu le tausaga fou i le tatou Maota aua tatou galuega. Ia faatasi mai le Atua i le 2024, tatou galuega o lo o tatou alo atu i ai, ia faatasi mai le agaga o le Atua, maua ai le manuia aua se manuia o le tatou atunuu. E faatalofa atu foi i le tapuaiga a Samoa mai lava i mauga tetele seia paia mauga iti, taitai o Ekalesia i fatafaitaulaga e fia, ia faamalo le tatalo, faamalo le lotu tapuai. Nonomanu aua se manuia o le tatou atunuu. Faafetai i la outou pitolaau. Faafetai i si ou itumalo o Satupaitea, malo lo outou taputapuai mai. O outou lava e maua ai le malosi o le sui usufono e avatu ai o tatou manatu i totonu o le fono lenei, ia faaauau ai, faaoo atu ai so outou finagalo i totonu o le Palemene. E faatalofa atu i si ou tina ia Anasoa, lea ua aulia lou 89 tausaga, lea lava e te taputapuai mai. O lena foi e te matamata i le TV i le taimi lenei. Faafetai i lau tatalo, e le mafai ona misi e le loomatua lenei le fonotaga lenei, taputapuai mai ma aumai le tuualalo. E faapena foi si ou tina matua i Satufia ia Foti, lea ua 96 tausaga. Se i vaai i ai? O tagata ia o lo o maua ai lou malosi, faapea tama ma tina matutua o si ou itumalo i fatafaitaulaga e fia i totonu o Satupaitea, malo lo outou tatalo, malo lo outou taputapuai mai, a o alofaiva lo outou sui usufono e faaleo so outou manatu. Tapuai mai se i fai se tala a lo outou sui usufono e uiga i le Tala o le Tupe lea ua opea i le Maota nei. I le aotelega lau Afioga ou te lagolagoina e le itumalo lenei le Tala o le Tupe i ona vaega uma lava. Atonu e i ai se taimi e talanoa ai i mea taitasi ona toe laga lea o se manatu. A o le aotelega, faamalo i lau Afioga i le Minisita o Tupe, malo le taumafai i lou tulai mai, e faapena foi le Matagaluega, o outou o lo o galulue ma aumai pepa nei i luma o le tatou Maota i lenei aso. O le faafetai lava ia e faamuamua i le mea e tatau ona faamuamua i ai. Faamuamua atu ni manaoga sa ou manao ai ma tuu atu talosaga i Minisita, lea ua faatino, le Afioga i le Minisita o Fesootaiga. E masani lava, manatua i nisi o ou tu lava ma ou finau atu i le faaletonu o le fesootaiga telefoni i le vaiaai lea ou te nofo ai. E le o lou itumalo, a o i i le mea lea ou te nofo ai i Aleisa. Ia ua ta fiu foi le mea e talosaga, ae faafetai o lea ua faatu le pou a le Vodafone e tu tonu lava i luma o lou fale. Ia, o isi foi taimi ua faatiga mata le tilotilo atu i lenei pou tele, a o le mea sili o lea ua mafai ona ou nofo lava i totonu o lou fale ma fai lau telefoni. A o le mea sa i ai, e te fealuai solo i fafo e sue se mea e maua ai se coverage o le telefoni. O le mea lea faafetai i lau Afioga i le Minisita ma le Matagaluega i sa outou lagolago foi na ave i le kamupani, ia ua fiafia si o matou vaiaai, ua le toe feoai solo e sue ni mea e ola ai latou telefoni, o lena ua fai mai lava i le fale. A faafesootai atu foi le Matagaluega aemaise le Matagaluega lenei ma isi Matagaluega ia te au, e vili atu lava maua loa. A o le mea sa i ai, e fiu e vilivili atu e le maua au. Ia, o le faafetai lena i lau Afioga. O lea a o ou i ai pea i i, e lagolago lava e le sui usufono lenei le faaleleia o aoaoga i mea nei o tekonolosi. E leai lava se isi mea tatou te o agai i ai, o le lalolagi lenei o le lalolagi o mea tau tekonolosi, pe tatou te mananao ai pe leai. This is the way the world is going and we have to be with them. E tatou te le o ai loa i fuafuaga lelei ia aoga lenei auaunaga, ia tatou olaga la alu i luma, ia ona tatou faaletonu lea. Faaaoga tatau, faaaoga sao. E tatou te faaaogaina loa i nisi auala, ia ona foliga loa lea o se mea sese, o se auaunaga e le tatau ona fai. Ae a tapena lelei ia aoga le auaunaga i le mea lea e tatou te mananao e aoga i ai, e pei la o tatou aoaoga, pei o tatou falemai, tulaga uma faapena, ona tatou maua lea o le penefiti i le agai i luma. Tupulaga lea pei ona saunoa se isi, o tupulaga lea e i ai nei, o se tupulaga matautia le atamamai lea o le a agai i luma, leaga o lea ua i ai tulaga nei e fesoasoani ia i latou. This is the technical ma le mea lea o le digital world lea ua ola ai tatou fanau, soifua ai outou alo ma ni au fanau, lea ua ola ai. Tatou te le tutusa tatou malamalama ma tamaiti nei. Po o le a lava le mea e faaletonu o lau telefoni, e tuu atu lava i lou grandson, poto, fai uma. O le uiga lena o le tala, a o lea faatoa amata ona faatino le auaunaga lenei. O le mea lea lau Afioga i le Minisita, ia aua e te lotovaivai faapea ua le o aoga isi mea pe le o faaaogaina isi mea, ia tilotilo lau Afioga ma le Matagaluega e fai se auala, mea tatou te mafaia ina ia aoga i le mea e gata ai le aoga. Like we wanted it to be. What is the purpose? Tatou te mananao ia popoto tatou fanau, popoto alo ma fanau, po o fea lava le nuu, po o fea lava le nuu. Aua le faapea na o i inei i autafa o Apia. E tutusa lava i Vaimoso ma vaega i Satupaitea i le aoga la e i ai, le service e ave i ai, se i tulou le taua o le itumalo o le sui usufono mamalu. Ia, ona ou oo mai lea i le Minisita o le Siosiomaga. Ia, o i foi sa ave foi se talosaga a lenei foi itumalo, talosaga lava i se taligalu. Ia lea na oo atu le Matagaluega ae le i faia le Kerisimasi, ma matou savavali i le mea lea e ala ai ona ou pisapisa mai ma ou vigaviga mai, vigaviga atu i le Afioga i le Minisita o Galuega, aemaise le Minisita o le Siosiomaga. O lea la ua tali mai foi, ia o lea o le a tau faagasolo atu aiaiga o le faagasologa. Po o lea faatoa tau amata o atu inisinia po o taeao ea e tilotilo ma silasila po o le a le ituaiga taligalu e lelei pe fia foi lona tau. Ia, o le agaga o le faafetai i lau Afioga i le Minisita. O le mea lenei o le suiga o le tau, Ia atonu o lena tatou te iloa uma lava, ailoga e i ai se alaalafaga o se isi o tatou e le o tatou matauina le tele o le suiga la ua i ai, aemaise lava le siisii o le tai. Mea sa mamao i tai le sami, ia lea ua fati mai lava i tua o maota ma laoa o aiga, lea na silasila i ai le Matagaluega. Ia, o le luitau lava lena, tatou te feagai lava ma le luitau lena, from now on this is the challenge i le lalolagi atoa. Ae ou te faataua e au tatou i inei i Samoa ma nuu laiti ona e sio lava i le sami. O le siisii lava i luga o le sami, o lona uiga o le nuu atoa lava lea o le a alu agai lalo. O le mea lea, ou te faafetai o lea ou te vaai atu, ia, $450,000 ea le tupe o le paketi lea, lea e faamoemoe mo mea nei o taligalu. Ia tailo i ai i le faasoa a lau Afioga i le Minisita, a o lea ou te vaai atu o lea e i ai le $15 miliona lea e aumai i le paketi aua le mea lea o le climate change. Ia, e tatalo atu, a le lava se taligalu lelei mo lota itumalo pe a amata, ia lea e i ai le faasoasoaina o le tupe lea meaalofa a Niu Sila. O le tatalo foi, e manaia lava le vaevae o le tupe lea, po o a tonu lava vaega o le climate change lea o le a faasoa i ai, taligalu, o auala, o alavai, o auala laupapa, ia ona faasaga sao lava lea o talosaga a le sui usufono ia i le vaegatupe lea. Aua e leai se aoga, a o la e ua uma ua leai se tupe o totoe o lea vaegatupe. Na o se tuualalo po o se fautuaga e faafaigofie ifo i a outou afioga, aua e le uma ai i i talosaga i le mea lenei, le mea lenei o taligalu ma le aafiaga o le suiga o le tau. Faafetai foi i le usugafono a le tatou Malo na alu, le Afioga i le Minisita ma i latou foi na malaga pei o le COP27, 28, lea sa faaali le tatou tetee, aua o le faiga lava lenei o fonotaga nei. O le faiga lava lenei o fonotaga nei e pisa pisa lava, ae oo loa i le taimi e fai ai faaiuga maumaututu, ia ona te i lava lea, a le matapoto la le usugafono mai nuu laiti nei, e fai lava e latou le faaiuga. E moni lava o lea faapea e le i i ai se avanoa tatou te finau ai i totonu i i ae le i faia le faaiuga, le resolution. Ia, ae faamalo atu o lea lava na sau i faasalalauga le tetee o Samoa i le faaiuga la ua fai. Aua e fiafia lava latou e fai, a o tatou e sili atu le aafia. O le isi vaega o le faafetai tele lea i lau Afioga. O le isi vaega ou te fia oo i ai, lea foi sa taua e isi sui usufono, i le taumafai lava o le tatou atunuu ia mama, keep Samoa clean, keep Samoa clean. Ou te le iloa po o le a le isi ituaiga gagana e tuu atu i tua i tatou. Ae a vaai mai foi la nuu i tua pei e solomua i totonu o le taulaga le le mama, o le vaitaimi lava lea o aso fiafia. Pe 3 lava vaiaso e leai ni lapisi e lavea. O isi mea, e pule lava le taavale lapisi ia, pe alu atu, po o le a foi le aso e alu atu ai. Ia o le mea ua avatu lapisi ae ua tea le aso ua alu ai le loli. O le faiga o mea faapenei, e tatau lava ona tasi le aso pe 2 aso. O aso lava na e tatau lava, e fuafua mai foi e aiga le taimi e aumai ai a latou lapisi i luma. Aua a aumai tuu 2 aso e le i, ia, o lena tou te silafia, taifau ma mea o pusi o tasei ma, ia ona mataga. Le taulaga i le taimi lena, sa lagona lava le faanoanoa. O tatou lea e uunai mai turisi, o le taimi lena o le tele o turisi i inei. Ae paga lea, ou te le iloa po o le a le mea na tupu. E faapena foi i Savaii, Salelologa. Ua leai ni tagata e o e tae le lapisi, a o lea e loma le tatou fonotaga tele, le fonotaga tele lea e tilotilo mai i ai i le mea lea o le a omai i ai. A vaai mai la o lea e fau atu lapisi, ia e lagona ai foi le faanoanoa, faapea ai e le o lava tapena le Ou te vaelupeina le saunoaga a le sui usufono o saunoa, ona o lea ua oo mai i le tatou taimi manava o lenei aso. E tolopo felafolafoaiga a le aso Fono ananafi o lo o saunoa le sui usufono mo Satupaitea. Ia o le avanoa lenei e tulai mai ai lau Afioga i le sui usufono mamalu e faaauau le saunoaga. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa o le sui usufono nei e toe faaauau ai se tala foi na amata ananafi. O lea ua taisisi le atumua, ua uma foi ona fana le ū i le vateatea e lau Afioga e ala i le tatou taulaga molia i lenei taeao aua le tatou vatapuia ma le tatou Atua lo tatou Matai Sili. Ona manatu lea o Satupaitea o le a le toe oo lava i ai se leo i tulaga ia, ae o le a papaaveloa le avanoa ua tuuina mai e faaauau ai se lauga a lenei sui usufono. Ia, a o le i amataina se tala i lenei taeao, e muamua pea ona faatalofa aloaia atu i lau Afioga, le paia o le tatou Palemene, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le o afio mai le Tamaitai Palemia, ia le Sui Palemia ma le mamalu o le Kapeneta, tainane Minisita Lagolago o faatasi mai i lenei taimi. I lenei foi Itu, afio le Taitai ma le Sui Taitai ma sui usufono o le Itu Agai. Malo le soifua maua ma le lagi e mama. E faatalofa atu i Ofisa Sili o Pulega o tatou Matagaluega ma nisi foi o le atunuu ua mafai ona afifio mai tatou te faatasi i lenei aso. Malo le onosai ma le taumafai mai i lenei taeao fou. E faatalofa atu i le tapuaiga a Samoa mai ona ao e tau i ona iu, le aufaigaluega paia a le Atua o lo o nonomanu ma tatalo aua se manuia o Samoa ma ona tagata. E faatalofa i si ou itumalo o Satupaitea, malo le tapuai i lo outou alafai mai i lenei taeao, mai lava i Malaeaoga seia paia Falepau. Talofa, e faatalofa atu ia te outou uma. Ia, o latou o lo o faafofoga mai fafo, lea ua maua e alu i fafo le tatou fono lenei. E faatalofa atu i le paia o Samoa o lo o faafogafoga mai, aemaise tagata uma o Satupaitea o lo o alaala i fafo o mafai ona outou faafofoga mai. Ia tapuai mai se i faaauau le tatou lauga, e le o toe umi foi. E uma lau taimi ananafi, o lea ou te lauga i le Minisita o Siosiomaga i le mea lea sa tupu i le taimi o malologa i le 3 vaiaso lea na matau ai le faaletonu o le aoina o lapisi, aemaise lava le talafatai i Apia i le vaaiga sa tilotilo i ai. Se i tagai ane lava lau Afioga. E faapena foi i uta ia matou ia. O le taimi ua alu atu, o le taimi ua le alu atu, a o le taimi lea o malologa, e le i alu atu lava pe 3 vaiaso. Ia ua amata ona… o lena e silafia mea e tupu, ua fau le lapisi ua mataga lava. A o lea tatou te faatalitali ma tatou tapenapena i le tatou fonotaga tele lea, a o i ina e avatu ai le image o Samoa i le taimi lenei, ia omai tagata o lea e omai i le nuu mama ma saogalemu. Ae a vaai mai i ata nei, ua faigata mo mea o fesootaiga faaonaponei, vave ia ona alu o le tala. E 56 nuu lea o le a omai i Samoa, 56. O le matua toatele lava o na turisi pe a lelei le tatou promote ina o Samoa. I le mea lava lea o turisi, faafetai o lea ua ou vaai atu anapo o aumai signs foi ia a le Malo o Niu Sila, mea ia sa tatau ona fuafua i ai le tatou Matagaluega lea, ina ia omai i le fonotaga lenei ua tapena uma. A o lau tilotilo atu i le tulaga lea sa i ai i le Tala o le Tupe lea na tea, $1.5 miliona na faalaitiitia ai le tupe a le Matagaluega lea. O le Matagaluega lea o Turisi lea e lau mai ai le tupe i totonu o Samoa, e tatau ona ave i ai le faamuamua i tulaga ia. O lea e tapena le tatou fono, a lelei le tatou promote ina o Samoa i nuu nei, ia atonu o le a tele se fua mai le lumanai pe a omai, toe o atu faasalalau le tala, o Samoa i le manaia o le nuu. A o lea atonu ua misi se avanoa ona o lea ua aveese lea vaegatupe i le Tala o le Tupe Autu. Ae faafetai o lea ua ou vaai atu anapo ua fesoasoani mai Niu Sila i le tulaga lea, ia o se mea lelei. Faafetai i tatou paaga ia. Ona ou oo mai lea i le Matagaluega o le Soifua Maloloina lau Afioga, ia lau Afioga i le Minisita. Malie lava lau Afioga i le sui usufono mamalu leaga o lea ua taua le Matagaluega o le Minisita o le Siosiomaga. Se i tulai mai lau Afioga i le Minisita. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. Faafetai atu foi ma faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le usufono i lenei taeao, aemaise Samoa o faafogafoga mai. Ia, o le fesoasoani atu ona ua faafetai atu foi i le Afioga i le sui usufono i nisi o mataupu, ae atonu o le maua foi lea o se avanoa e mafai ona maua atu ai se finagalo o le Matagaluega e tusa ai o nisi foi o sui usufono sa faaalia mataupu i le vaega lea o le aoina o le lapisi ma le vaega foi o lo o faapea ona taua. Ia o le a ou amata mai i le vaega o Turisi ona o lea ua toe lagaina le tulaga sa faapea ona faaali foi i ai se finagalo o le tatou Malo i le tatou Tala o le Tupe i le vaega ua ala ai ona faaitiitia le seleni sa tuuina i lalo o le Tala Faatatau o le Tupe i le tatou vaega o le STA, ona e tele isi fesoasoani ia e aumai mai Malo mai fafo lea ua faaaoga ai latou vaega e faatino ai le tele o galuega. E i ai foi nisi o galuega tuua mai le tausaga ua tuanai, aemaise o le tatou taimi o le Koviti-19, o le vaega lea na ala ai ona pei e faafoliga e le o tele se tupe na tuu i ai i totonu o le tatou Tala o le Tupe, ae o le tele o lo o faapea ona lava le fesoasoani o lo o i ai le faatinoina o galuega a le tatou atinae lea o tagata tafafao mai fafo. Ae moni le saunoaga a le sui usufono i le faatauaina o tatou atinae nei ona o le taua i le tamaoaiga o le tatou atunuu. Ona see mai lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai i le tulaga o le aoina o tatou lapisi. Ia, e moni ma faamaoni le tele o finagalo foi na faaalia, ona atonu foi o se lape o le auaunaga a le Matagaluega, aemaise lava tatou konekarate o faapea ona tuuina atu i ai. Ae ao ona faailoa vaega muamua, i le taimi nei i konekarate na sainia mai le 3 i le 4 tausaga talu ai i latou o lo o lauina lapisi, e tele ina… e le o i ai le aoina o lapisi i aso malolo, muamua lea. O le ala lea o lea ua toe tapena ai mo le tausaga nei e toe faafou ai konekarate, ma ua tuu i ai i totonu lea vaega foi ua oo mai le tatou faigamalo ua lape ai konekarate i le tausaga ua mavae. Ia o lea la ua tapena ai mo le tausaga nei ina ia faafou ma tuu loa i ai. Lua lau Afioga, o se tasi o vaega foi i konekarate, ua matauina muamua ua tele le tatou atunuu aemaise lava i aso malolo. Ia e silafia uma e a outou afioga, o le taimi lea e pito i sili ona tele ai meaalofa o le Kerisimasi, tele foi lapisi, tele tatou vaega o aiga, fonotaga, o reunion, faigasaofai. O nei vaega uma ua faateleina ai le otaota ma lapisi i totonu o aiga. Ia ua tele ina… e le o le aso e aoina ai le lapisi, ae ua tumu lava le lapisi a le aiga ma aumai tuu i luma o le latou fata lapisi. Ia a faapea la faatoa ao le lapisi i le Aso Faraile a o le Aso Lua lea na fai ai le faalavelave o le aiga po o i ai foi, ia ua tele ai le lapisi ma lau mai laia tuu ai a o le Aso Faraile faatoa ao ai. Ia tasi lea vaega, ua tele ina… e oo atu i le Aso Faraile, o le aso faatulagaina mo le aoina o le lapisi i lea vaega eleele po o lea afioaga po o le street foi, ae ua tele ina faaleagaina e taifau ma nisi foi o vaega. Ae o vaega o lea ua silasila i ai, i le ao foi ona toe faaopoopo ni aso i le aoina o le lapisi i totonu o aso malolo, aemaise lava aso o lo o faapea ona faateleina ai lapisi ma ua matauina ai e le Matagaluega. Ae le o se alo o le Matagaluega i le laau, a o le fuafuaga ua aoga foi mea tutupu e toe fotuai ai ma tapena ai se fuafuaga a le tatou Malo i vaega o lo o faapea ona i ai i le taimi nei. Ia o se faamalamalamaga lea, ne i te i foi ua toe i ai se isi vaega, ia atonu e faamalieina ai le tele o tatou sui usufono, ae e tele isi tatou fuafuaga foi o lo o tapena i le tulaga lava lea o le aafiaga o lo o i ai nei, ona ua matauina foi e le tatou faigamalo, atonu o le tasi lea aafiaga tele o lo o i ai le tatou atunuu, ua tele lapisi ona o tatou plastics, o lo o i ai foi nisi fuafuaga e faaitiitia ai otaota ina ia mafai ona faatinoina tatou composting i totonu o afioaga ma aiga. Ia o auala uma e taumafai e faaitiitia ai le lapisi e tuuina atu i le tatou landfill. O se fesoasoani atu lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, tulai mai lau Afioga i le sui usufono mamalu e faaauau le saunoaga, atonu o lea ua e faafofoga atu i le saunoaga a le Minisita. Ioe, faafetai lava i le Afioga i le Minisita. Ia e faamalie isi vaega o lau... ae ou te le malie i isi faamatalaga, ae taatia ia. O le tulaga lea faapea e omai le faigamalo i le tausaga lenei, e leai ua 3 tausaga o le faigamalo lena. E le i faapea foi le tele o ni lapisi i la tausaga, a o le tulaga e ese lava le tausaga lenei. Ia, ae tuu atu i lau Afioga, matou na ona tuualalo lava ma faaali atu ni tulaga o lo o tulai mai. Ia, o le Matagaluega o le Soifua Maloloina lau Afioga i le Minisita, ia, ou te le taitai lava ona ou faapea ou te masalosalo i lau saunoaga na fai mai o le a amata fale o fomai i Satupaitea ma Sataua. Ia o lenei lava ou te tatalo ma lou loto maualalo i le Atua i po uma, po o fea ea o i ai le folafolaga a si ou uso a Minisita, ua vinavina mai lava si a matou falemai, ua fia nofomau lava le fomai i autafa o le falemai, ae le o le mea la e nofo ai. O le falemai lenei o Satupaitea e tumu mai lava i le taeao e oo lava i le po, e tumu lava i le taeao e oo i le po, e le taitai malolo. Ia i lau Afioga, toe taatia atu i ou autafa ma le talosaga i se van ua leva ona talosaga atu lenei itumalo i se van se i faaaoga e le matou falemai. Ia, ona o le vaega mulimuli ou te fia talosaga atu ai i lau Afioga, ia, o le vaega lea o le tatou masini foi lea e fai ai le okesene. O lou popolega ona o lea ua faaaoga le masini lea na faapea e avatu i Savaii. O le a la le mea la e faaaoga i Savaii? Tusa la o lea ua i ai le disadvantage o falemai i Savaii ona o le tulaga lea ua i ai le masini. A o le masini foi, leaga o matou sa feutagaia le masini e fou lava. Ou te iloaga e le i atoa se 2 tausaga, a o lea ua leaga. Ae o lau faalogo atu i le faafitauli, e matua ogaoga lava le faafitauli e le iloa pe aumai mai fafo tagata e faia. O le popolega i lau Afioga, ia, i te i ua aafia ai le soifua o Savaii i le le lava o le okesene lea na fuafua e i ai lava le latou masini, a o lea ua tuu i inei. Ae na ona faapena atu, ia po o fea o i ai le tofa, po o le a foi se aso o fuafua e toe ola ai le masini lea, po o le mea e le i agavaa i latou lea e galulue i lenei masini fou, a o lea ua faaletonu, ae manaomia tele le lava o le okesene i tatou falemai uma. Ia, Malie lau Afioga i le sui usufono mamalu ne i e see ese o lea ua fou mai le sa o le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina. Ia o le avanoa lenei i lau Afioga. Na ou sau i le taeao nei lau Afioga i le Fofoga Fetalai, na ou tatalo mai lava i lau taavale, le Atua, aumai se loto fou, aumai se manatu e toafilemu ai finagalo o sui usufono mamalu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le taua ia o le mataupu. Tasi lenei sui usufono e ese lou fiafia i le lagalaga o mea lelei, a o lona pona, e le faalogo, e le matau foi mea sa ou talanoa ai. Ia o lea la o le a tau atu lau Afioga, ne i meaane ua ou le toe tali i le tali a le Malo, aua a ou tu loa e tali le sui usufono, ou te iloa ou te le toe tali faalua, ae taua lava le faamalamalama. Lau Afioga i le sui usufono mamalu, ua uma ona pasia e le Kapeneta aemaise foi le Tenders Board le fausia o falemai uma lava i tua, aemaise lava falemai i samatau ma Falelatai. O falemai ia lea sa aumai i na vaitau ina ia fausia, aemaise foi Saanapu. E ui lava e le o i ai eseesega i eleele se i tulou, pei ona ou talanoa atu i le taimi ua sola. Masalo o la e maua e le sui usufono mo Falelatai, leaga o lea foi sa lavea i lana lauga, sa fesili po o fea ua fai i ai le tulaga i le falemai. Aua e te popole, ua pasia mea uma, toe lava o le pao o le samala, toe lava o le pao o le samala. Masalo Sa fua o le faaiuga o le masina nei i le masina fou. Ona sa ou talanoa foi i le CEO ma le Matagaluega, aua ne i pao tasi le galuega. Afai e 5 falemai o le a fausia, ia fai i le taimi e tasi, ia uma foi i le taimi e tasi. Ae faafofoga mai la lau Afioga i le sui usufono, o la e lavea ai Satupaitea, o la e lavea ai Satupaitea. E le o se tala avane ai le mea o lea ua faatulaga ma polokalame ia tulaga o le faasologa. O le taavale lea na e taua, ua uma ona pasia e le Kapeneta le 9 van i le talosaga sa tuuina atu i ai, o la e faafofoga mai ma matau mai au upu lau Afioga. E le i i ai se talosaga a Satupaitea i se van, o le mea e fia faamanino. A lea sa ou tuuina atu le taavale ave ma'i mo Satupaitea. Ia, lea foi la ua pasia le 9, o le 9 van lenei, e faapitoa mo galuega o le faiga o tui i tua e tuu i falemai. O lea la e lavea ai lau falemai lau Afioga i le… Ua pasia, e le o se mea o tau ave se talosaga. Masalo o le masina fou e alu ai i tua, la sa faatali se i fai mea o tusitusiga foi ia o mea o tino o van, aemaise foi le faalauiloa, a o lea ua maua. Lau Afioga, tele o tatou falemai i nuu i tua, lavea ai foi Lufilufi, lavea ai le tele o falemai, aemaise foi tua i si ou uso le Itupa i Luga, ua uma ona tapena tulaga uma. Toe lava o le pao o le samala. O lea la ua ou talanoa atu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e leaga le aluloa, ne i meaane ua toe pai foi i ai se isi, aua a pai soo i ai le sui usufono, ua aveese loa ma le lisi. Ae taatia mai le faatuatuaga lau Afioga i le sui usufono. O le okesene lea e talanoa ai mo Savaii, o le mea moni lava, o lena e te silafia, sa oo atu le savali ina ia fai i lau falemai i ou eleele le okesene ona ua tau sue se eleele e fau ai le okesene. Ia ae teena foi e le tatou nuu. O lea ua ou fai atu o le tatou nuu, ia leaga e te matai au ou matai ai. A o le uiga o lau faamatalaga, e le o aveesea le lautogia o Salafai. Sa matou o asiasi le vaega foi i uta i Vaiaata la e lafoai ai le tatou lapisi ma faataavili ai, ae te i ua taofi atu e le vaega a leoleo, faapea o le fanua e fai si lata i uta ona e le mafai ona, e le talafeagai le faaaogaina i i mo le okesene. Ia lea foi la sa tau sue ma talosaga i le tatou fanua i Salelologa, aemaise foi o lo o i ai foi matou tusitusiga aemaise foi feutagaiga, ae toeitiiti lava taunuu. Lau Afioga, o lea ua faataoto lena polokalame. O le faafitauli lea e talanoa ai i le okesene i Apia, e manatua foi o lea sa ou tatalaina le fale okesene lea, e le i… E moni lava au, ae e te manatua lau Afioga i le sui usufono mamalu, e leai lava se mea e asa ma sona atoatoa ma sona faaletonu. E i ai mea ua faaletonu, a o lo o… O le mea e taua, aua o Niu Sila lava na latou fausia. O Niu Sila foi e omai e latou inisinia e taumafaia ma faaleleia atili ma train ai tatou tagata. O le vaega la lea o le tatou fale okesene lea e faatali, e oka mai Amerika, e le maua i Niu Sila. O le ala lea i te i ua e faapea ua… Ae o le taimi lenei, o lo o lava a le supply o okesene. Ma o lo o ua faaaoga foi e tatou le isi okesene tuai lea sa i ai i le tatou falemai, ua uma foi ona toe faaleleia, ma o lea e alu ai i le taimi nei tatou… O supply o Savaii e le o faaletonu. Ia, aua sa masani i taimi o Koviti, ia na aumai tatou okesene mai Tutuila, a o le taimi nei, ou te talitonu atu, e le o i ai se faaletonu. A o le faiga i Salafai, o lo o tumau pea, aua o le ofa lea ma le fesoasoani mai le WHO, a o lo o tumau pea i feutagaiga ina ia vave ona faalelei le fale okesene i Upolu nei, aemaise le tatou falemai tele, a o lea lava ua saogalemu ma lelei tulaga o supply. Ia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le tali manino lea, ne i meaane ua i ai se isi e toe lagalaga, a o le lisi la ua i ai o falemai o le a fausia, oka, O lau tala foi i le CEO lea e faafofoga mai ma le Matagaluega, o lea foi e soisoi le Minisita o Tupe, o mea ia sa avatu i ai, lea ua pasia uma, aua o ia lea e faauluulu i ai le tenders board, faiga o falemai, faaleleiga o falemai, ma le faiga o fale o fomai. Ia e le se lisi laitiiti la, o le a outou silasila la i ai i le mea o le tasi le tausaga po o le lua e galue ai le Minisita, ae alu uma polokalame i le taimi e tasi. Ia lau Afioga i le sui usufono mamalu, ia, onosai mai, onosai mai, aua ua leva ona e saofai i le Kapeneta, ia sa tatau ona e finau e fai uma na mea i na taimi. Ae vaai e tasi le tausaga i le lua, a, ia lea o le a e silasila i ai, o le a pao tasi i le taimi e tasi. Ia aua e te faatuatuaitiiti. E pei ona ou fai atu, sa ou sau ma ou tatalo, aumai sou loto lelei ma se loto e mamao ma faaosoosoga. Ia, lau Afioga i le sui usufono, ia, o tulaga na, o ou matupalapala na ua to atu. Ia aua le toe masalosalo, o lena foi ua maua au uilipaelo, maua au… Ua se vaai i lenei fesoasoani tele? Ia, ia manuia le fono lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, malo saunoa i lau Afioga i le Minisita. Ia, ou te talitonu lau Afioga i le sui usufono mamalu, ua manino le mea sa e finagalo i ai, a ua maea foi ma lou taimi. O tatou e galulue lava i le taimi, ioe. E pei e faapena le uiga o le tatou galuega. O le mea lea, ia se i faauma maia lau saunoaga ua maea lou taimi. Faafetai i le saunoaga a le Afioga i le Minisita. Ia ua manino lava. Ia o le mea lea e talosaga ai Satupaitea o le mea foi sa e saunoa mai ai, o lea e sao lava, o le fale o fomai, e le o se falemai fou. O le falemai fou lea na fai i le taimi na tulai ai le Vaega Faaupufai lenei. Ia, ae faafetai, o lea ua faamau lelei i lalo, o le taavale, o le fale o fomai, o le a uma i le taimi lava e pao ai le samala. Pau le talosaga, se pao loa, matua ta loa le samala ia amata le tatou galuega. Faafetai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, se pau lava lea o le mea e fia faasao. A ua to sou matupalapala, tali ma le faafetai, ae leai sau feau i le mea lena. E pule ai le Minisita ma le Matagaluega. Faafetai. Ia manatu lau Afioga i le sui usufono mamalu, ia, tatou te talanoa lava i le tatou taimi faatulagaina ona o lea e faagasolo le tatou galuega. Ia faauma maia le saunoaga. Faafetai i lau Afioga. Faamaea maia. Ona ou oo mai lea i le vaega lava lea i le tulaga ua i ai le tatou atunuu i mea nei o fualaau faasaina. E tele foi saunoaga, leaga o le mataupu e tatau ona faataua i totonu o le Palemene lenei. O le tulaga lea ua oo i ai, ua tau fai sina popole o lou nei sui usufono i le faalogologo atu i le malu o le Malo, pei ua tau out of control, pei o le upu lea na ou… out of control le mea lea o le aisa ma isi fualaau faasaina i totonu o le tatou atunuu. Ia, ae paga lea, o lea foi lava e le i maua mai le tatou scanner, ia lea na fai mai le saunoaga a le Minisita o Galuega, ia o la e toeitiiti oo mai. Ia o lea ua 4 tausaga o la e lava toeitiiti oo mai, lea ua leai ma ni a tatou taifau, a o lea e maua atu i le saunoaga o la e 4 tamai taifau ma mea o puppies la e tausi e le Afioga i le Minisita i lau faalogo atu i ai. Ia, ona o le mataupu lea o le mataupu… Leaga o lea foi ua e taua le Minisita, ia o lea foi o le a tu mai le Minisita. Ia se i tulai mai lau Afioga i le Minisita. Faafetai tele i lau Afioga mo le avanoa. Leai e sao le saunoaga a le Afioga i le sui usufono sinia o le Maota. Ae o le scanner po o le tatou x-ray scanner lea mo containers o lea e taunuu mai nei ia masina fou i le aso 21 e tusa ai ma faamaumauga lea ua oo mai. Ae saolele lava le tulaga lea i le aisa ma mea faapena, ia, ua leva tausaga tatou te le vaai i se mea foi lele e puipui ai tatou ports ma borders. Ia o lea lava foi sa tatou masalomia le tatou va lea ma tatou uso mai Tutuila i le leai o se x-ray i Matautu. Ia mo le silafia e lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Afioga foi i le sui usufono mamalu pei ona fesiligia, ia o lea ua provide e le Airport Authority se masini faapitoa faapena mo le tatou uafu i Matautu. E 2 la x-ray o lo o faapena ona aumai e faaaoga, o le x-ray foi e alu uma ai latou ato laiti vaeatu le faafogafoga a le Maota ma lau Afioga. Ia o nai mea na o lea ua tapena ai ae saolele le saunoaga. O lea foi sa faatali se information mai le Ofisa o Leoleo aua o i ina e tatau ona amatamea mai po o le a le latou tilotilo i ai i tulaga ia. Ae o le a le faatalia, o le a tatou galulue lava tatou ia ona o lea ua tatou mautinoa le tele o faafitauli e tulai mai i le tatou atunuu i le tulaga lea. Ma le faaaloalo. Ia, malie le sui usufono mamalu o lea ua faamaea atu lou taimi. Ia, silasila foi i le tatou uati o lo o savali lava. O le mea lea e faamalulu atu ai i lau Afioga i le sui usufono mamalu, ia faamaea maia, aua le toe oo i se isi mataupu fou ae faauma maia lau mataupu. Ia faafetai i le Minisita mo lana saunoaga. Faafetai foi i le Minisita, o lea ua ou maua ua o lea o le a faamatuu atu i tua galuega foi ia lea sa ta talanoa ai foi i itumalo. Faafetai aua o le uiga tonu lena i le amataga na faatu ai le poloketi lenei, e maua ai sustainable income mo tatou tagata i tua. Tuu ia Ott latou o la e tele mea e maua ai ana tupe, ae aumai le vaega lena o le tupe e totogi ai tupulaga o si ou itumalo e latou te moaina lava le vao o le matou itumalo. Taatia ia auala foi lele i le va o nuu, a o totonu lava o le nuu ma auala galue, ia faafetai. Lea ua ou maua atu sa lauga foi i ai se isi sui usufono. O le a faauma atu ia lau Afioga, o lea ua ou vaai atu ua e pupula ma ua e silasila mai ua fai lava si ou le mafaufau. Faafetai tele i lau Afioga, faafetai e le i uma mataupu, ae i ai se isi taimi. Ae faafetai mo le avanoa ua toe tuu mai ia Satupaitea. Ia manuia le fonotaga i lenei aso. Malo faafetai. Ia, faamoemoe atu lava ia outou o sui usufono matutua o le Maota e lagolago mai foi i le Nofoa ma lana galuega. Ae malo faafetai mo le saunoaga.